Apa sih yang tayo? Sawer. Jalo, jalo. Jalo, boru nami, boru nami. Jalo, jalo, ima, ima. Santai, santai. Santai. Foto. Masuk. Horas. Horas. Parjolo ma tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala di na hahipason, boi hita marpungu di bagas ni inang Polri dison, sonang suari baru buat. Laos martaon baru. Taon na imbaru on dope hita pungu sude. Na arga i nian nunga latihan koor hita laho persiapan tu bona taon on. Alai ndang rap hita disi sude. Amang na daba ndang ro. Pada saat latihan koor. Ia kan amang on dope hita pajumpang. Dohot inang Hutabarat, inang Nababan. Mana ise dope tahe, sampe ro hita anggo suara sada. Mantap do hami, hadir do hami sude. Amang Sinaga. Tu dia do amang isi, dulu dulu ro nami, ala ular naga i. Alai, alai, au. Tarbereng au do. Ima tusi. Nah, ikut ma jo i. Jadi, tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Ala di taon 2024, boi do hita renta markoor di gareja, boi do taikuti di jadwalta. Boi do hita latihan di setiap hari Senin. Dengan sukacita do hita kan, sude setiap latihan, setiap hari Senin. Jala saat-saat yang kita tunggu-tunggu, kalau sudah hari Minggu, sogot hari Senin, ah, latihan koor, pajumpang do angka dongan. Kalau pribadi saya seperti itu, mansai las do rohangku molo nga hari Minggu laho tu hari Senin. Alana naeng pajumpang do angka dongan kan. Jadi, molo boi nian, tatingkathon ma i di taon 2025 on. Asa lam denggan parendeonta mamuji pasangap Tuhan i di huria i. Semangat ma hita laho latihan. Jala pangidoan nian, asa adong tamba pembendaharaan ahanta, koorta, molo boi setiap anggota, molo adong iboto adong koor, manang sian dia pe, untuk koor gabungan, boi ma taboan, asa adong taparsiajari, asa na tamba koor-koorta. Unang holan i hulahula, angka na adong sebenarna nga godang i. Molo hita nga taboto i torus, i torus gabe kadang-kadang olo do gabe membosankan ala nga perasaanta nga taboto. Hape hurang dope nian dengganna hita mangendehon. Jadi molo adong na baru semangat, molo adong koor-koor na baru semangat. Ima jo aha, songon permintaan, bahen permintaan apa? Resolusinya ya tadi untuk tahun 2025. Ima sada, paduahon, molo boi nian hita bisa kunjungan ya, kunjungan gereja. Supaya semangat, molo adong kunjungan, tambah semangatnya. Entah kapan pun itu, tapi 2025 itu permintaan aja. Molo boi tawujudkan ya, kita wujudkan. Kalau memang belum terlaksana ya terserah kita lah itu. Alai molo niat do hita sude, pasti do huaso ni Tuhan i boi hita mengunjungi huriana i manang tu dia pe hita. Sada muse, molo latihan koorta tetap dope hita hari Senin ate, ndang ganti, ndang marganti tetap ya. Iya. Asa ningot-ingot i bagasan roha molo hari Minggu na i. Sogot latihan koor na roha kan. Jadi sai lam tu hipasna hita saluhutna angka punguan koor Eklesia. Molo boi nian taingothon ma, tatogihon angka donganta na so dohot dope di koor Eklesia on. Godang dope, torop dope, adong dope piga-piga halak nai di WIB 10 on. Sai terbuka ma roha ni nasida, asa lam torop ma hita. Alana molo partangiangan, holan dohot nian sude angka donganta na so dohot dope di korte eklesia on. Asa sude nasida, hita sude taruli di hata ni Debata setiap partangiangan. Untuk misi ke depannya, ya, semakin kompaklah kita, semakin diberkati Tuhan. Jolo tapasahat ma mangalean godang bahasa itu, ala sidok Manado na boi adong tadi. Alhamdulillah, na paling saya martanya, ala cuaca na denggan gitu ya. Jadi, puji Tuhan, kita hari ini cerah ya. Pertama, saya minta maaf, Amang Guru, Amang Ketua, sehingga kalau aku, karena aku aktif di sini, anu, untungnya saya jarang-jarang latihan dalam ya. Kemudian tadi kedua, kayak, alhamdulillah, on pesta, adalah pesta. Jadi, ada mau mengganti Tuhan, apa, harus kan, apa, ada ibu tarik kasih gitu di Jakarta, di Inang. Jadi, oleh Tuhan di Inang, jadi, mewakili suara dua, parjolo mungkin, anu, suara dua minta maaf ya, dengan angka dongan, ala amang, ito semua, dan itu aja pengalaman kami suara dua, nah, tidak berkenan di hatinya amang, ito semua selama 2024. Secara kami menyadari bahwa kesalahan kami memang, puji Tuhan, ate, kami itu denggan na kontak. Memang orang bersaksi do, mandok, tahu do, mau eklesia tadi. Nggak ada yang menonjol, ale, kita sama-sama sederhana, ale, ala sada rohanta, tapi untuk manusia di Tuhan i, lalu denggan na tidak lepas dari sada ni rohanta, masih perlu masuk dalam rohanta. Ya, mungkin sudah kita saksikan ya, dulu hari Senin, aduh, hari Minggu udah senang-senang tuh bisa latihan koor gitu ya. Kayaknya senang banget gitu menunggu kita rock kemarin gitu. Karena itu juga karena kita saling merindukan. Alai isi do hita marsaor di tengah kesibukan kita masing-masing, alai, na latihan koor kita gabe saling menguatkan, Pak, masih ini. Jadi, kami sian suara dua bersyukur di padanya Amang Guru di hami, ya, Amang itu masih terhalangi, kan masih sempat meluangkan waktu mengajar-ajari kami. Dan Amang sabar gitu. Kalau yang malah bilang marah, itu nggak seberapa dengan hilang BH ya. Kita yang korina gitu ya. Jadi, Amang jauh lebih sabar mengajari kami. Jadi mulai dari suara saya mungkin lucu-lucu, mana melihat ya, mari puji Amang ate. Saya pasang dua malam tujuh kilo mati Tuhan suara dua ya. Jadi Amang Guru sih yang menurut kami, Amang bukan menurut Tuhan suara dua, tapi ini kesaksiannya. Kami tuh puji kami, Amang. Ya, suara satu baik-baik gitu ya. Jadi kesadaran, jadi sama saling memuji kita. Jadi saya sama Amang Guru mengajar-ajari kami, Amang, walaupun Amang sudah punya waktu ini makin lebih banyak. Oh, tahu mengajar-ajari kami, asal tinggal apa mengajar kami. Juga untuk Amang ketua, dengan juga sebagai ketua, memang tidak lepas dari saksi sada, ala ni sabar muna, paingot-ingot kami itu, kami juga jadi semangat. Aku aja tuh, ya, nggak usah pergi lah ya, gitu ya. Tapi kulihat nih, udah mulai nih, udah ngumpul-ngumpul, bawa-bawa panci, aku cepet-cepet aja. Puji Tuhan lancar gitu ya. Ayo, paman, udah cepet gitu ya. Puji Tuhan lah, walaupun itu lambat. Jadi, ada kerinduan gitu, ala ni apa, salah tahu, masih yang bisa. Masih. Jadi, yang mati pun tahun depan kita makin bagus lagi. Jala kompak. Dan menurutku, mungkin mau ambil suara itu, mau ladong, masih cuma si pakai di pangalaho. Jangan sungkan-sungkan, alasan satu tubuh kita. Jangan sampai orang lain menegur kita ya. Kalau boleh dari eklesia, saling paingot tuh menurut pengaruh pangalaho nami. Baik pribadi, baik suara dua, kesalahan ketinggalan. Nah, mungkin itulah, Amang, Amang Nixon, Mauliate ma di Tuhanta, songon i dohot di hita saluhutna. Molo amang ketua, molo dibaen pesan selalu dengan dijawab. Alai songon na dipangidoan nangkiningan, nang pe ndang dijawab, tanda setuju. Ima di hamu nate amang ketua, tamba di sana ma tu joloan ni ari on, tamba pasu-pasu, songon i do angka pambahenan tu koor Eklesia, di amang songon i do, jadi ima nate. Songon i do tu amang guru dohot inang nyonya guru. Mauliate ma di hamuna, songon na didokkon ni dongan nami parsuara dua nangkiningan, di masa pensiun sian parhalado, mungkin udah lebih banyak lah waktunya untuk pelayanan di Eklesia. Tetap do hamu marhalado amang di huria on, di huria on. I do harapan nami, asa lam tu dengganna parpunguanta tarlumobi parporanta. Tung mansai las do rohana saleleng on di hita, nang pe agak-agak terlambat hita, umur sipata dari jam 8 mundur ke 8.30, maklum ma hamu. Sai tamba ma hahipason di amang guru, asa dengganna parporanta, tamba kesabaran di hamu na mangajar-ajari hami. Memang salut do angka dongan, holan pardaerah-daerah mamuji hita sebenarna. Godang do angka sian huria i na mandokkon molo markoor hita, selalu do kompak, tarida soara i sude. Nang pe taboto hita, hita na mamboto na sala i dia. Anggo nasida di kesalahanta i mungkin ndang diboto nasida denggan ninna do. Alai i pe nang didokkon songon i denggan, ala hita mamboto i na sala, tetap kita perbaiki ke depan. Unang tatorusi songon na didokkon ni inang nangkin, jangan konsisten dengan di kesalahan di lagu. Molo i do na denggan didokkon guru, i ma taruhon. Molo adong angka na hurang tarubah, ate, di angka dongan. Jadi mauliate ma di amang guru, songon i dohot inang na selalu mendukung amang. Anggo tanpa inang, mungkin nggak seperti itu semangatnya amang. Sai ganjang ma umur di hamuna, asa boi tongtong hita sada di parpunguan Eklesia on. Mauliate ma di amang dohot inang ate. Nah, songon i dohot di parhalado nami amang Sintua Sagala, songon i dohot inang, calon Sintua Simbolon dohot inang, tetap ma boan hamu hami Eklesia on di huria i, ingkon dukunganmuna parhalado sian huria i, boi hita berkembang di Eklesia on. Tanpa di huria atau parhalado hamu, parhalado nami, kami tidak ada apa-apa. Karena di bawah naungan huria do Eklesianta on. Jadi marpos ni roha do hami na boi do rangkulonmuna hami, tarlumobi angka dongan na so masuk dope, angka na so ro partangiangan, tetap ma tausuli. Jala molo songon au sandiri mandokkon, janganlah kita pakai ruas itu yang perlu buat huria. Kalau kita sih sebagai parhalado, molo menurut au, hamu do mangusui angka ruas na malas. I ma molo songon pribadiku. Unang tapasombu nasida molo tung adong angka na malas. Adong tingki pajumpang, tausui. I do artina hita pelayan, parhalado. Nang hita saluhutna pe ate, ndang holan parhalado na martohonan, hita saluhutna, apalagi hita molo nunga di koor Eklesia, hita sudah ikut memberitakan firman Tuhan melalui angka parkoran. Dohot ma hita marhalado di huria on. Arahon ma angka donganta na malas marminggu, na malas partangiangan dohot angka di parkoran. Ate nang, sude hita saluhutna. Asa anggiat tu dengganna parpunguanta di Eklesia, tarbarita hita di punguan i marhite-hite puji-pujianta tu Tuhan i. Asa gabe jamita ma angka endenta na godang i songon na didokkon ni inang Nyonya Malau nangkiningan, sai adong ma nian tamba muse koorta, asa tamba hita marjamita di huria i. Molo adong do koor disumpang hamu, taboan ma asa hita diuhon melalui amang guru. Jadi songon i ma tu inang boru Hutabarat, naung mangalehon nangkiningan lobi tu inang pendeta. Sai tamba ma pasu-pasu di inang ate. Sebenarna ndang na so aha nian sian punguanta. Alai ala kebetulan inang mandokkon na sada. Puji Tuhan, semakin tambah berkat, terutama kesehatan buat inang. Yang akhir-akhir ini kulihat inang semakin turun kesehatannya. Tetap semangat inang. Molo hita naung sendiri, nang kalau bukan dari diri kita, nggak ada yang mendukung. Anak kita itu belum tentu, tidak akan bisa anak-anak itu hanya mendukung. Kalau dari diri kita timbul usaha untuk kita sehat, pasti sehat. Nang pe naung berusaha tetap masih semangat. Tapi nang kan, kami masih mengharapkan terlebih di Suara Dua. Unang ma adong na marusak hita alani parsahiton manang alani aha pe. Sada ma hita, ate nang kan. Songon i dohot tu Ompung Hebi. Selalu semangat. Eda, menurut kami, bukan karena Eda mangalehon, entah apa-apa, tapi dengan doa, dengan semangat, las do rohanami mamereng i. Ya, sai ganjang do umurmu, pola na sude do markoor do sebenarna, ya kan? Tetap ma semangat, semangati hami on angka donganmu. Termasuk, sebetulnya masuk undangan na so do pengarende. Nanti marende kan, eklesia i. Hubereng do nangkin. Jongjong do, jala diendehon do nangkin. Eklesia ninna. Jadi, ganjang ma umur di ida, sepanjang pasu-pasu di ida. Ate. Nah, jadi, songon i ma, molo tung pe na hurang nangkin penyambutan nami, dari kita untuk kita do sude na on. Jadi, maaf, seribu kali maaf tadi aku kesaksian. Anggo niatku nggak nangis, niat dari awal. Aku kesaksianku gini loh, tapi nggak bisa terucap, hanya dengan air mata. Jadi, hagogoon i memang dari Tuhan. Anggo rohangku nantoari, rohangku nggak mau nangis. Ndang olo be au tangis, nang ale nang boi. Na hurasahon do kuasa Tuhan itu membuat aku kuat. Nang pe didokkon misalna, adong patokku, adong ni anakku ninna, tapi aku merasa sendiri. Tanpa Tuhan aku tidak bisa apa-apa. I do asa ro iluku nangkin. Kalau niat dari hatiku nggak mau nangis, nggak mau nangis. Memang kalau selalu kunyanyikan itu aku nangis. Hape i ma, i ma na terjadi. Jadi maaf ma angka inang ate, songon i do amang. Margogo ma hita saluhutna. Asa boi denggan parpunguanta on. Songon i ma hata sian au, mohon maaf di angka kekurangan. Mauliate ma. Parjolo sahali, mauliate tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon di hita tingki na hehe, marpungu hita di jabu ni Amang Sintua Pasaribu na hinan, di bagasan hahipason ni las ni roha. Mauliate parjolo tu inang na manjabui di tempat on, sesuai di kesepakatanta na nirahe naeng laho tu Cibubur, alai keputusan bersama, rade roha ni inang manjalo koor eklesia di jabu on. Jadi holan hata mauliate do. Hami baoa songon au nangkin tersentuh do, sampai dua hali mambuat tisu au. Bah, molo pe tangis au na rohangku. Jadi di kesaksianmuna i inang, sai lam margogo ma inang, lam dilehon hasehaton tu hamu nang sude tu pomparanmu, sai dapot sirongkap ni tondi ma maen nami dison sitiri. Nang songon i ma muse tu inang bao boru Hutabarat na mangalean rohana na manjou pandita. Songon i tabo nangkin on jamita ni pandita i, nunga lobi hampir 2 taon inang i, on dope hadijamitahon nangkin on. Jala sude do hita ruas mambege boha kesaksian ni hau na tolu i, gabe marpardomuan tu Tuhan Jesus. Jadi i ma, ndang terbayar i inang i. Suatu jamita na paling tersentuh tu hita ruas ni HKBP Durian Jaya. Jadi mauliate ma di hamu inang da, na manjou inang pandita i. Nang songon i tu amangboru nami. Mauliate amang. Na di ari Jumahat na lewat nunga lam tamba pangkatmu. Gabe guru hamu di koor ama, di sude saksihon ni koor ama. Jadi lam tamba ma hapistaran habisuhon di hamu, apalagi ari Minggu hamu do martak di koor ama. Jadi sai dilehon Tuhan ma di hamu hahipason dohot hapistaron asa denggan marende hita di ari Minggu koor ama. Jadi songon i ma nang tu hita suara tolu. Au kuatir do kadang-kadang suara tolu on. Molo ndang ro si Hutapea, baru naeng suara tolu. I do molo markoor, alana ho do motorna. Ho do motorna. Memang Sinaga, au boi do mangihuthon, alai contohna mangangkat tuson, molo ndang pas pangangkatna i, boha do naeng, on do au. Jadi tamba sehat do lae. Asa adong mangajari hami suara tolu. Jala ho ma nian na pantas suara dua. I do na pantas suara dua. Jadi, ya, di koor eklesia. Oh, i do. Koor ama do maksudna. Tapi di koor ama nunga sampai memang. Di Gedung Lestari nunga di Jalan Guru i. Tanda naung sa. Sarat do potongmuna i tu koor ama sude so tarpaima i ma. Jadi ari Jumat rap maningkat. Jadi songon i ma. Tung songon i pe hatangku selamat tahun baru di hita sasudena. Ba, lam tu hipasna ma hita, lam tu sehatna. Alai molo boi nian, ari na i ndang boi be digeser ate guru. Paleleng hu ari Senin sahat tu ari Minggu, olo do gabe lupa ende. Molo boi dirobah nian ari. Ba i pangidoan. I pangidoan. Sabtu parsautaon. Hari Selasa. Hari Selasa sermon. Sermon. Jadi songon i ma. Hatang i, hatang tambahan. Jadi parjolo sahali ma mauliate ma hita tu Tuhanta Pardenggan Basa. Na mangalehon di hita hahipason, hahipason tu hita sian taon na salpu sahat tu taon 2025 on. Mauliate ma tu hita saluhutna. Na ro di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha hita saluhutna pajumpang punguan koor Eklesia. Anggiat ma lam tu sada hita tu joloan ni ari on, dipasada Tuhanta hita di bagasan holong na masihaholongan, di bagasan hahipason, di bagasan hasadaon ni roha. Sai ditambai Tuhanta ma di hita saluhutna angka hahipason na marhite sian Tuhanta, i ma mambahen hita gabe boi hita marpungu tongtong di bagasan sada ni roha. Jadi molo tung adong angka na hurang, ala kebetulan hita nangkaning marulang taon sekalian martaon baru ate. Ndang tagamon so adong angka hahurangan nami maradophon hita saluhutna. Di angka pangkataion, di angka pardalanan, pangalangkaon, pangalengon, nang di angka na hurang lobi di pangalangka nami. Parjolo hami mangido maaf tu hamuna saluhutna, di hamu inang nami dohot hami. Masihasadaon ma hita di angka na humurang, alai angka na hurang ma tapaliat tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma nang di inang di parjabuon na mangalehon ingananta di parpunguanta borngin on, sai anggiat ma ditumpak Tuhanta Debata Amanta Pardenggan Basa i sude angka na niula ni tanganmuna, angka na denggan, dipasupasu angka na piningkiran ni rohamuna. Boi taruli hamuna di las ni roha, dipasupasu na sian Tuhan i, boi ma di hahipason. Sai dipasahat Tuhanta ma sirongkap ni tondi di nami si Tringi. Sai anggiat ibana tibu rongkap, ro rongkap ni tondina. Di on hahipason di ibana. Angka ianakhon, di lompangmuna pe na di parmarantoan ma, nang di dia pe nasida maringanan. Tongtong ma diramoti Tuhan, dipasupasu Tuhan nasida di ganup ulaon na bege. Songon i ma nang lumobi ma amangboru nami na mangalehon tingki na huhut hami pada na sataon na bolon on. Na tongtong mangajarajari hami, tongtong dilehon hamu tingkimuna manang dohot lobomuna. Sian masa roha dohot pingkiranmuna dilehon hamu laho mangajarajari hami, asa anggiat tu majuna nian punguanta on, parkorhonta on. Mauliate ma di Tuhanta amang, sai dang ditambai ma hahipason di hamuna, ditambai ma habisuhon, hapistaron di hamuna, laho manogunogu hami, laho mangajarajari hami, punguanta on, punguan Eklesia on, ditambana ma hamaolon di hamuna, laho mangajarajari hami, dohot hasabaron. Asa sabar ma amang, laho mangajuaju hami, songon dia pe hami, tongtong diajuaju hamuna. Jadi dibahen Tuhanta ma hahipason di hamu amang ate, dibahen ganjang ni umur, na sehat sude angka pinompar saluhutna dohot lumobi inang na manopang hamuna, asa tongtong hamu ringgas laho mangajarajari hami. Jadi songon i ma tu amang ketua. Na tongtong ndang marna loja, ndang marna lupa hamuna di punguanta on, setiap saat molo adong na porlu di punguanta on, hatop do hamu mambahen angka barita-barita dohot angka mambahen angka informasi, asa boi hita marpungu jala boi adong gabe sada punguanta di parpunguanta di punguan Eklesia on. Sai dilehon tabaen Tuhanta ma di hamu amang bisuk, dohot hahipason, las ni roha, ditambai hamuna na pasu-pasuna di bulan ni ari on. Daripada ma angka hagaleon, angka paningkot dari Tuhan masuk kurang ringan. Sai tongtong ma dipasu-pasu Tuhanta angka holomuna, dohot angka ulaonmuna di angka usaha, sai lam tu majuna ma. Jadi songon i ma tu inang Ompung Gebi ate. Mauliate ma di haroromu on ate, ba. Au sangkap las rohangku nangkaning, holan hubereng ho tamba umurhu. Tapi dohot tamba umurhu. Au bingung do. Kalau kata biar pun tamba umurhu. Ala las roha. Las roha tamba umurhu. Las roha, gitu. Jadi, i do tong. Jadi, mauliate ma, sehat, lam tu sehat nama ho ate inang da. Sai dipasu-pasu Tuhanta ma sude angka na nian tanganmu dohot pamikiranmu, dipasu sude angka pinomparmu di pangarantoan manang di dia pe nasida. Jadi songon i ma nang di ito. Boru Hutabarat. Memang songon angka na nidok dongan, memang mansai, unang alani hamu ra, ndang adong terpikir laho sahat tusi. Alai tor do hamuna. Ujung ma pandita inang Ruth. Hape tusi inang hamu, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna di Tuhanta na di pasu-pasuna ate do. Sahat sude angka na pinarsinta ni rohamuna, na pinarsinta ni roha i di dia pe nasida, dipatupa Tuhanta angka sedekah dipatupa nasida ate. Jadi songon i ma saut hata sian au, ro tu hurang hatangki. Ya, Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Jadi parboru jala dipasu-pasu Tuhanta ma hita laho marsada ni tahi tu suda ni ari on. Di punguan Orkestrasi on, baen tu sada na hita, gabe hita yang terbaik di parguruanta tu suda ni ari on. Mauliate, songon i ma. Tu hata mauliate tu pangalompa nangkin na tu. Oh. Tabo hian. Oh, iya. Panganon ni sude. Nangkin i, alai ndang adong mandok, nangkin apalagi hita. Au pe songon na tabo hian kurasa sampe. Di heli au pertama. Mauliate sahali ma. Angka inang na mangkalojahon. Na mangkalojahon, na mangalompa. Mansai tabo pangan hami nangkaning. Tabo itu na belanja. Mansai tabo lompa-lompa muna. Holan mamolus hami memang nangkaning na disebut tusan. Mampir ma tu ai. Sude ro luak bau nangkaning. Mampir dia na. Alai. Holan ina di suri tu ina, inanta. Jadi merasa malu. Di atas daun timbangan di sini. Masuk hamu amang i. Alai holan ina do dison, inna. Manolak. Alai mauliate ma ate. Ba, mansai tabo nangkin lompa-lompa muna i. Anggiat ma lam tu tambana, muna tu suda ni ari on ma ate. Asa lam tu tambana angka las ni roha nami manganhon angka sipanganon na nilompa muna. Mauliate ma. Songon i ma di hita. Andorang so hutorushon hatangku, hami keluarga Nababan dohot parsuara opat di koor eklesia pasahathon tu hita saluhutna selamat hari Natal dohot selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Tapuji Tuhanta. Apala di borngin on hubereng di parpunguanta, di pestanta, di bona taonta, apala tingki on mansai kompak do hita. Naeng ma nian tongka na naeng songon on tongtong lam tu kompakna. Ate. Jadi nangkin parsuara sada mandokkon molo markoor olo do hami di inna. Molo parsuara dua i puji hamu hami. Sude do hita marsipujian. Marsipujian ma hita di punguanta mangkorhon tu na denggan. Ate, boha asa lam denggan. Unang adong di hita na merasa, ibaratna na gabe adong na gabe mangkurangi, boha asa unang gabe sada. Alai nian naeng ma hita saling mendukung. Naeng ma hita saling mendukung di punguanta on, boha asa lam maju. Au sangat bangga do au dang i. 2 minggu na lewat, dung masuk au tu Korama, dohot ma marguru. Terjadi ma parrapoton disi, terpilih ma amang Sintua Marau gabe dohot guru di Korama. Au ternyata waktu sada penilaian do ra on di Korama, bahwa amang on na sukses do mamboan koor eklesia. On ma penilaian dia. Alani i di hita koor eklesia, unang ma tabaen ni na gabe sada aha de, alai naeng ma hita lam suksesna, boha asa lam boi nian amang on mangkorhon boi tu na denggan mamboan di Korama. Sari, tadukung ma amang on. Tadukung ma amang on, boha asa lam boi denggan manguluhon Korama i. Au, songon na di ari Minggu i ma kan, molo tung pe ra torop do hita ra na marminggu. Marampalangan do hami Korama. Ala ndang dos roha ni guru. Asing na mangajari, asing na mamboan. I ma mambaen hami lari na di ari Minggu. Jadi ma au na rohangku nian, marhite naung masuk amang on gabe guru di Korama, naeng ma nian amang on mamboan sada komitmen di Korama i, di guru di Korama i na mangajari, gabe boi komitmen guru i, ise na mangajari, i na mamboan. I ma sidukunganta tu amang on, boha asa tong ma boi mamboan Korama i asa gabe denggan. Jadi molo songon di hita koor eklesia, memang hubereng na sataon on, rajin-rajin do hita. Naeng ma lam tu rajinna. Molo tung pe diajari amang on hita di parguruanta, unang ma nian holan disi. Molo boi tarata-ratai dijou. Tarata-ratai dijou. Ai kadang-kadang songon na sandiri, ndang, sama sekali ndang boto amang. Sama sekali. Alai molo holan sae on manang na koor eklesia holan sae tau dijou. Olo do au na mardalan buti. Songon dia nangkin-nangkin. Olo do huendehon i. Parsisari, songon i nang di Korama. Olo do dung mulak au markorama, olo 1 jam 2 ari ma ho innon. Hurang ni au baru masuk pe unang gabe au annon gabe masegai di, i ma prinsip dia. Jadi molo boi nian, songon i ma hita sude. Molo dung diajari di parguruan kan, taparsiajari ma muse di jabu. Boha asa lebih mantap hita di koor eklesia. Songon hita na mandokkon nangkin, godang do hita na mandokkon. Sian angka punguan-punguan na asing pe godang do na mamuji hita koor eklesia. Au sandiri pe hubegibegi. Inang deha pe sering do mandokkon tu au, mantap hali koor eklesia. Molo pala inang deha mandok songon i, molo menurut au, ma bagak. Dang i na ala taboto do nuaeng hita di inang deha, molo manang songon dia mangajari di koor i na kan, sangat keras. Jadi molo songon au pe hudukung do amang on, molo keras mangajari hita. Boha asa lam boi. Ai molo margeitgeitan do hita, ndang adong keras amang on mangajari, nga geit do hita. Jadi molo au pe hudukung do. Molo lebih keras lagi. Iya. Nah, asa ma mambuat keras, mambuat tu na denggan. Itu toh kan, keras membawa ke jalan yang baik. Itu toh, boha hita asa lebih komitmen di parguruanta, di parendionta. Jadi lam tu sadana ma hita, anggiat tu taon 2025 on, lam diperbaiki Tuhan hita saluhutna. Asa boi lam maju punguanta, jala lam sada rohanta. Songon i ma nang di amang, molo guru nami, mauliate ma amang. Anggiat ma diperbaiki Tuhan amang. Terbaik di amang. Amang. Au sandiri songon wijk ni wijk 10, na masuk gabe anggota ni koor eklesia, sangat bangga do au amang. Na gabe terpilih amang gabe dohot guru di Korama. Songon na hudok sinangkin, kemungkinan ada penilaian di na mamillit di kepengurusan ni Korama, mamillit amang on na gabe dohot Korama, alana dibereng do ra songon dia komitmen ni koor eklesia na marende, i do na na terbenam, na aha di rohangku. Jadi sai anggiat ma amang ditambai Tuhan di hamu bisuk dohot gogo dapot angka na pinarsinta songon na sinangkap ni rohamuna. Amang. Songon i ma nang di ketua, ate ketua. Lam tu ma tu istana. Molo adong angka na naeng seha, patok-patok di jampi. Asa diboto angka anggota. Nah, oke. Jadi tarlumobi ma di inang parjabu. Mauliate nang. Au memang ndang pola sangka rohangku. Tor boi hatop jalo ni inang, bah, molo boi di jabu ni. Jadi basa-basa ni Tuhan, pasu-pasu ni Tuhan, songon dia hatopna inang manjalo keluarga di bagas on, songon i ma hatop ni roha angka pasu-pasu dohot basa-basa na naeng sijaloonmu tu ari na mangihut. Jala di angka pinompar, songon dia angka songon na sinangkap ni rohamuna, di masalah hamajuon di sude, basa Tuhan na mangalehon. Ate nang da, di pasu-pasu Tuhan bagas on na gabe bagas pertanian di huta. Songon i ma nang di angka amang nami sintua. Ate sintua, pargogoi Tuhan hamu, laho tongtong marbahen hami angka ruas. Hela da laho tongtong songon hami. Bandel-bandel do hami. Songon na nidok ni halak inang boru butar-butar nangkin. Bah. Nah. Pos do roha nami, jadi yakin do, molo hurang hami, nian do ma hamu mandiroi hami. I ma pengharapan nami. Jadi songon i ma nang di hita saluhutna angka anggota. Ate. Suara sada, suara dua, suara tolu, suara opat. Tu sehat nama hita tu joloan ni ari on, Tuhan na mamasu-masu hita, dohot na mangalehon angka na ringkot i di ngolunta. Sai dipasahat Tuhan sude angka pangidoanta. Amin. Mauliate Tuhan. Iya, Tuhan. Sekali lagi, Amang, ada tambahan sebelum tu guru, kan ada kota muka, so, kesempatan tu Amang, tu Inang, tu Inang. Mauliate Inang. Jadi, ini ma ketua te. Jadi, mauliate di Tuhanta. Jala mauliate ma di hita sude te. Ala sada rohanta di parsaoranta on. Tarlumobi ma di hamu angka inanami ate. Anak muda suda, semuda na suda, muda na pare ate. Nantoari kalau LPI monitor do tetap chat di grup Iglesia, mulai adong aba-aba. Nantoari, jala pagi-pagi nangkin, na adong do angka diskusi. Jala na parpudi bereng. Adong ma marmotor dua, dua. Dua. Jala na parpudi ya, hai di foto hubereng adong mandesina ina. Pakai daun tu nanti. Jadi, mauliate ma di halu jamu ate, ma di parjolo pasahat. Jadi, nangkin didok hamu ate, hurang do mamuji kota. Alai husungkun ma jo hamu. Hea do hupuji hamu? Hea do hupuji parkureonta? Hea hupuji. Nah, alana songon on ate. Sada tugas ni hita angka na pinompar songon pengikut Kristus adalah bersaksi. Jadi i do tuntutan hita bersaksi. Bersaksi ma hita marhite paradijonta. Ndang pola bersaksi boi melalui khotbah, nang i angka parjamita, angka na asing ulaon, ya, angka pangula na tingki di pudi, ndang pola ingkon songon i, alai marhite paradijonta hita bersaksi. Jadi molo au didok hamu keras, molo menurut au daong. Oke. Alana memang, kan molo hea ditangkup hamu hatangku, marpudi ison do hita. Ate. Manjumpang ison do hita. Ba hita boi ma mamboto latar belakangta sian na jolo kan. Manang na sering hita marsiajar on, ba hita sendiri ma mamboto. Alai molo au sendiri memang. Sian mulai sian SMP au amar on. Amar kur hami diajari guru nami. Berarti ma hami di gareja. Dengke mahasiswa pe di Padang Bulan. Adong do kur nami. Berarti ma hami di Padang Bulan. Songon i nang di HKBP A Simalingkar. Jala au sandiri pe dohot do anggota paduan koor mahasiswa khusus. Ndang mahasiswa khusus. Guru nami si Rizal di Siagian, dosen di etnomusikologi. Jadi molo adong pengumpulan guru besar dohot do hami marende. Jadi hutanda do hita ma mamboto sendiri latar belakang. Jadi ndang olo mansai karas, molo menurut au ndang karas au. Alai molo memang mangangkat do noti, baru dokkon ingkon mangangkat di kulo date. Dan na gabe gugu dia soaraku misalna, na gabe kesal songon i daong. Alai paima, songon na kaitanna nangkin na mamuji Tuhan i bersaksi. Molo bersaksi hita tong marhite parendeon, marende na tingkos ma. Ate. Ndang olo Tuhan i holan asal-asalan marende ruasna i. Molo au pe marende di gereja, molo tumbu pe soaraku. Alai i ma las ni rohangku, tibu ni rohangku ma mamuji Tuhan. Nah, jadi, ba, dengan dasar i ma hita, i ma motivasita laho markoor. Ate, i ma motivasita laho markoor. Ndang na gabe ingkon sipuji-pujion hita, alai dohot ma au bersaksi ketika Tuhan si na gok asi. I ma motivasi di hita, asa adong semangatta laho markoor. Karena di au pe sandiri, molo sipata marjamita pandita i, maretek do idungku, jala so huboto maretek idungku, ala pas tu au jamita i. Nah, jadi, ba marhite i, bagaimana boi huula di huria, bagaimana huula. Nah, songon sada hamauliateonku tu Tuhan i, ba marhite koor on, ba huula ma koor on. Molo ibege hamu do, tingki na purna bakti au, aha ma dasarhu gabe sintua. Idokkon inanta Ompu Serundun. Alana pada saat i, motivasiku laho manjaga diri, laho mamagari diri. Alana pada saat i, jabatan di au adong, fasilitas di au adong, hepeng di au adong. Jala donganku pe mendukung do. Molo tung misalna, gabe rorangon di gabe luar santabi, godang do dongan au disi. Alai i ma dasarhu, asa boi hujaga diriku, rohangku, i ma motivasiku laho gabe sintua di huria i. Jadi, ba i ma, ba na boi na huula muse sampingan i tingki na marhalado mangajari koor. Jadi, ba i ma, inang ate, molo i godang harapanmu tu au, ba sebetulna di sian sisi umur pe, ba nga iba nga purna bakti. Godang do angka nihilala angka terjadi penurunan di daya ingat pe, i do umbahen na gabe sipata sadar iba toho do ate. 65 taon memang wajar. Nga wajar pensiun, purna bakti sian huria. Sian na so sadar iba misalna, molo dope niingot on, alai kadang niingot pe. Jadi harapanmu nangkin tu au, ba tangiangkon hamu ma au ate. Alai anggo diringku, ba nga naeng hupelehononku do. Naeng hupelehononku do mangajari koor. Na tingki marrapot dari tu mati koor, masuk ka tu dapot ni amang na biasa na do marrapot disi. Alai pilih tahu na koor. Jala nari Kamis, nari aha i, nari Jumat i pe. Berhalangan amang Sibarani, berhalangan amang Hutabarat, amang Liturgi sari ni mana ni Busia, amang Malau mena, ba koor. Nang lapor gabe manjua au disi. Jadi ba holan na buhu baen, ba hubaen. Jadi i ma, jadi molo kesanku di 2024, ba mauliate ma. Adong do di hita sadari on. Jala masihaholongan ma hita ate. Masihaholongan, molo tung adong angka na humurang nuaeng sian soara sada, ba molo dikomentari soara dua, alani holong ngali, sebalikna pe ate. Ndang koreksi ma i. Ia molo tiba-tiba ala salah pas marende di gareja, songon na, ito pe seboti, anggo i refleks, refleks do i ate. Refleks do i. Jadi ndang pola na gabe adong disi gabe hira so buni roha. Jadi, molo boi nian, memang na piga do hita, molo adong lagu na mardalan di huta, molo adong angka bahan koor, sian huria-huria di huta, boi do hita. Jadi, songon na tabo ende ni hakoramaan, misalna gabungan i, ba, jalo hamu partitur na i. Songon i do sabotulna asa gabe godang angka bahan siparsiajaran. Jadi au pe godang do hakuranganku di taon 2024. Taon 2024 kan hurang rugi ate, amang inang ate. Ba, Tersenyum ma hita, masih maafan ma hita. Jala tu taon 2025 on, ba, pos ma rohanta. Ise na olo memuji Tuhan i, bersaksi, pos ma rohanta. Na ingkon donganan ni Tuhan i do. Tung pe misalna ndang songon na tapikir i, tor spontan do Tuhan i, alai pos ma rohanta. Dihaliangi suruan ni Debata do jolma na setia tu Debata. Holan marungkil nion jolma na setia on, tor ro do campur tangan ni Debata. Dihaliangi, molo istilahna di Psalmen i, marsaro do inna suruan ni Debata di angka na humaliang, angka na setia tu Debata. Jadi pos ma, molo bergumul nangkin, au pe taridu do di ende ni inang Ompu Kori ate, boru Patusi. Boru Patusi. Nah, hita pe ra godang do pergumulan. Na so tarandungkon do sipata ate. Jadi ima na, jadi harus dohononku, ngerti? Nah, ia hurang malo do mandok hata. Ari mana sesi bau. Ate, alai malo do menilai. Malo do menilai, jala memang barang na memuji diri, au tulus do roha. Ndang adong na buni-buni di au, tulus do roha. Jala i do hudokkon piga hali, ala sahat au tu puluh, tor sinok tu matangku. Ndang pola hupikir, hupikir songon on. Na toe ma tu hal dari Tuhan i. Jadi, hita tua nami pe, bereng ma semangat mu amang. Makin pasti Tuhan on. Ente. Dapat nyaman tu angka na uli na uli. Ndang ma di suang na uli. Ate, molo tung pe terdapat. Songon mandai cabe, alai pos ma. Di laon-laon ni ari, di na so taboto. Taruli do hita di angka na uli na uli. Jangan ndang songon inang-inang. Urusan tuli. Ima na boi sian hami, ate. Boi, boi. Amang ketua. Boi, boi. Jadi, nunga hita bersuara, ise do bahasana di hami pengurus. Ba molo boi do berkenan, inang boru Sinambela, dison ma hita. Sian pengurus. Jadi do. Jongjong di tempat pe, boi do. Jadi, ala sahat do naeng partingkian on di hami pengurus. Sebelum didokkon hami hata, hita sude nang tu punguanta. Jadi, songon on do, boto-boto ni punguanta. Nunga disangkap rohanami sebenarna di na laho marbona taon on, na leleng direncanahon sebenarna disangkap roha ni punguan. Tarlumobi ma, boi ma dohononku di malam hari on, di masa berakhirna, naeng masa berakhirna amang sintua Malau. Jadi, tangkas do memang dihatai hami tingki i, memang ndang pala pasidohot halak amang dohot inang disi, di tingki masa purnabaktimuna i. Alana bereng hami do, sada porlu do saotik jo boan nami tu hita nang tu halak amang dohot inang. Sebenarna niat ni punguan on, manang na niat ni ruas wijk 10, i do aslina pertama na laho di masa purnabakti. Nah, alai asa songon dia ma molo di acara ni gedung i annon, ndang songon na hurang pas hami, boi hita rap mandok hata songon on na songon dia. Jadi molo tung pe, molo tung pe nang sian ruas ni wijk 10, nang ruas ni kor eklesia, molo tung pe adong na hurang di aha nami di parnaruhuna, nang na pola na i gabe na isi. Alana adong do rencana nami di acara ni bona taon ni eklesia ma, disi ma na naeng sipasahaton nami. Alai on sian wijk, sian kor eklesia do na laho sipasahaton nami di borngin on. Jadi ias ma rohamuna amang inang, molo tung pe adong cindramata na sian punguan, ndang na pola sadia amang inang. Alana ias ni roha ni angka anggota do sian punguan do na laho memberi saotik Ndang na pola memberi upah, ndang. Jadi dison adong do baenon nami, ndang na mulai dia. Jadi molo dison, tu jolo ma ala amang sintua Malau dohot inang. Dison ma hita bendahara, rap ma hita pasahathon. Jadi, jadi marsitangi-tangi hita satongkin. Tapuji ma Tuhanta, ala denggan ni basa ni Tuhan i do boi di hita maracara borngin on. I pe sekalian ma hita pasahathon dia ma na sian ias ni roha ni punguanta nang sian hita saluhutna, na laho malean cindramata tu amang sintua Malau dohot boru Tambunan di masa purnabaktina i. Inang, amang, on dope na boi baenon nami tu hamu, amang. Jadi sai tambai Tuhanta ma lam tu na balga na sian na boi pasahaton ni Tuhan i tu hamu dohot pinomparmuna. Molo tung songon on pe na boi, ba ias ma roha ni ala amang dohot inang manjalo on. Ate, amang? Nah, jadi parjolo ma tu amang sintua Malau. Tahan, amang. Tahan, tahan. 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 Itunya di tengah itu, Lang. Biar kelihatan. Oke, keren. Salaman, amang. Oke. Nah, satu, dua, tiga. Satu lagi, satu, dua, tiga. Santai, santai. Ya iyalah, nyonya. Kan pendukung lebih itu. Tahan, tahan. Senyum, satu, dua, tiga. Oke. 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 Jadi, ndang pola sialuson inang, amang, inang. Jadi, oh, i do, buat hamu ma satongkin, Pak. Parjolo mandok mauliate hita ate. Di punguanta on, siala on nama ate, kenang-kenangan ini. Sebenarnya aku terus terang aja ya, terus terang dalam hatiku, dalam, ya itulah pemikiran saya yang sebenarnya. Jala di tingki purnabakti, tung mansai rupiah do rohangku sian hamuna angka WIB 10, ya, harus kukasih tahu ya, dari WIB 10 atau dari Kor Eklesia memberi sedikit saja kenang-kenangan buat amang waktu purnabakti itu. Iya, itu dalam hati saya yang terendah. Dan itu yang sebenarnya. Yang sebenarnya seperti itu. Inna rohangku. Bah, songon i do hape di WIB 10 on, 25 tahun amang melayani. Bukan saya bilang besarnya. Na so adong perhatian nang apala saotik. Pola do songon na lungun roha ni amang pada saat itu, saat tu jabu. Hape angka na asing, angka naposo bulung, angka sude mangani-ani do, walaupun bukan lihat besarnya, pokoknya adalah kenang-kenangan itu. Hape sian WIB na hulayani, na so adong do mamparroha nang saotik ninna. Memang benar saat itu, sampai saat ini tetap masih dalam hati saya itu. Kenapa pas purnabakti ini nggak ada sedikit pun perhatiannya atau Kor Eklesia, bukan banyaknya atau ngumpul-ngumpul berapa, ke, kasih apa pun sedikit, asa adong kenang-kenangan. Namanya sipalas roha ni amang, asa las rohana di waktu pensiun itu. Jadi aku paboa tu hamuna unak-unakku dia selama ini. Dan teman-teman juga banyak bertanya sama saya, apa sih kenang-kenangan dari WIB 10? Biasa ma angka akrab-akrab niba, dongan-dongan niba kan. Iya. Ya mauliate ma, aku bilang, apa mauliate? Ya begitulah, gitu kan saya bilang, begitulah. Apaan, apaan, katanya kan, biasa ma angka dongan niba. Ya, holan tangiang do sakalak i. Aku bilang, doa aja dari mereka supaya kami sehat-sehat. Jadi nggak ada itunya sebagai sipalas roha. Ya itu aja, hanya doa lah dari WIB kami gitu. Itu ya inang ya, gitulah. Sampai saat ini. Masa, iya tuh, itulah. Semogalah kami sehat-sehat, sehat-sehat sude nang pomparan nami. Memang ingkon hutaranghononku do i tu hamu sude ate, unang gabe hansit ni roha manang gabe. Memang sekarang pada saat itu sampai saat ini memang saya pikirkan itu. Jadi i ma asa puas sude na i bagasan roha ate, nggak ada kepikir. Tapi ndang na gabe asing rohangku tu hamuna manang asa songon dia, hanya itu aja. Ndang na gabe, ih, so adong ilak-ilakon nang bapa na sipalas roha ni amang on, mambaen las rohana, holan i do na husarita hinan. Jadi mauliate ma di borngin on, pasahat hamuna on, ba sai pasupasu Tuhan ma hita saluhutna nang di koor Eklesia, sai nang tu dengganna ma hita marpungu. Jangan ada yang saling pecah belah. Mari kita bersatu, ada satu yang mau kita rencanakan, mari kita turut membuat yang terbaik. Ya, unang adong gabe sipangorai laho mambaen tu na denggan. Pokoknya kita bersatu untuk lebih baik ke depannya. I ma sian ahu pribadi, mauliate. Ahu na torop tu, Pak. Oh, nggak pernah salah, nggak pernah salah. Ini pribadi ni Ompu Sariboru ma i ate. Pribadi ni Ompu Sariboru memang kadang parokko lebih sensitif. Ahu memang nangkin sensitif ahu. Karena songon nangkiningan i do, tong ulahonku motivasi hita apa. Alai molo tung diparrohahon ruas iba, gabe tamba ma las roha, i do sabotulna. Nah, gabe tamba ma las ni roha. Alai molo, sering do ra inanta on manonton drama Korea, ate, nah, sering do. Ahu ra ke hutonton drama Korea. Nah, jadi, ba, pertama, mauliate ma di hamu ate, amang dohot inang ate. Sai lam, sai lam rohanta. Ndang, alai molo tung didok hamu, balas. Apala, ndang apala on sabotulna. Ai, ndang marisung ma na hulai. Tuhan i kan? Olo, marisung ma na hulai. Molo tung gabe hamu do ia tu hansit ni roha. Ba, marhite Tuhan i tu ahu kan? Berarti kau adalah orang gajian. Kau adalah pekerja, bukan pelayan. Nah, i do beda ni pekerja dohot pelayan. Molo pekerja dia mengharapkan imbalan, alai molo pelayan, dalam pengorbanan. Oke, nah, mati memang dah. Nah, ano, rap manini ma hita no. Rap manini ma hita no. Nama sipalas roha, tabalas ma roha ni Amang. Amin. Jadi, i do tutu. Molo manambai saotik disi. Jala memang sebenarna anggo di niat nami amang inang aslina di san do dipasahat hami. I do sude pangidoan. Alai ganup i ma piga-piga molo hita do marcarana, waktu untuk dari koor Eklesia, ndang atas koor Eklesia disi. Memang ingkon na sian ruas wijk 10 do hita hadir disi. Jadi i do masalahna, ahana tingki martukar pikiran do angka dongan hami, molo dung mulak hamu, mungkin diboto hamu do i, molo mulak hamu rapat hami, molo so ro hamu dope marbicara hami. Asa diboto hamu ma inang. Jadi di tingki so ro hamu, disempathon hami ma marrapot. Boha ma na laho mempersiapkan tuson. Nah, jadi niat bagus itu, niat tulus i do, i do sada naung hita liat, manang na hita perhatian tu anggota, manang na tu amangboru do, amang sintua, i do sada sebenarna. Molo tung pe adong na tarpudi pe, adong na, jadi i ma, i ma ate amang inang da. Nah, jadi, on pe, on tetap do paboaonku ala ahu sebagai ketua, molo dung hita baen songon on di hita koor Eklesia, ala adong do sintua di hita, pangidoanku molo tung pe songon ketua di iba manang na di kemudian hari, ingkon tetap do baenonta na songon on tu angka sintuanta di wijk 10. Jadi harus do baenonta na songon i. Asa boi berkesinambungan i ate. Jadi, parjolo dohononku ma tu amang sintua. Boasa dohononku tu sintua parjolo, ala memang i do ulaonta di wijk 10 nang di koor Eklesia. Mauliate ma di hamu sintua nami, nang songon i di CST. Alai bereng hami do songon dia di haradeon rohamuna, songon dia pambaenonmuna tu koor Eklesia nang di wijk 10, tangkas diboto ruas on sude songon i. Sai ditambai Tuhan ma hamu hagogoon, hahipason, nang angka pasupasu sude tongka pinompar ate. Lam tu majuna ma muse hita di koor Eklesia, alai lehon hamu do roha dohot pingkiranmuna. Jadi, hami pe sebagai ruas, dia pe dohonon ni ulaon nami, ihuthononnami. Nah, jadi dison, Ala iba sebagai ketua koor Eklesia marpangidoan, tetap ma sadalan ma saroha ma muse sama parhalado nang di wijk 10 nang songon i di hurianta, ate amang sintua dohot CST. Nah, jadi tetap ma hamu mangido saran dan masukan, ala naung lebih berpengalaman amang sintua Malau. Nah, jadi Malau, jadi tetap do, boha pe senior dan junior pasti lebih bisa memberi masukan si senior na laho tu dengganna. Nah, i ma na boi pasahatonku tu hamu sintua nami. Suang songon i ma di tuan rumah. Di hamu inang parjabon, nunga sintua Pasaribu boru Butarbutar. Tangkas do dilehon hamu do rohamuna di na laho manjamita ma punguanta koor Eklesia di bagasmuna on. Ndang pola ganjang be dohononku, basa Tuhanta ma na mangalehon pasupasu i ma. Suang songon i sude aha sangkap ni rohamuna di angka pinomparmuna sude, di angka sude, ba Tuhanta ma na. Ate inang da. Jadi lanjut ma di nangkin di bere Lila. Ate bere. Ndang pola sala bere. Ndang pola sala. Ala memang niat baikmuna i ndang pola sala, i tingki spontan dan i di punguan ya tidak apa-apa. Jadi saya tambah di pas na sapa sian tu muse bere ate. Asa boi torus aha, baen ma sude angka pasupasu ate. Jadi na mangihut tu parhobas. Parhobas tongtong do dohonon nami mauliate. Di hamu parhobas na laho mangalompa. Ai terus terang, sederhana begini kita bona taon, tapi coba sukacitanya coba kita lihat, boleh kita lihat semua yang ada. Sederhana do hita baen bona taon kan, ndang pola dia nya. Sederhana betul, tapi dengan kesederhanaan i ala boi do rade rohanta, sada rohanta sude na laho maracara bona taon di hita borngin on. Mulai sian acara kebaktian sampe sonari coba. Sude aha na dipasahat ni pandita i, berarti sude menyangkut tu ruas i sude. Betul-betul luar biasa, ya kan? Jadi baru muse hadir sude anggota di acara bona taon on. Jadi molo tung adong pe nangkin na tarpudi, ndang pola sala nai, boi do dilehon rohana, diusahakan hadir. I do sada na paling, berarti betul-betul do dilehon rohana tu punguan i. Jadi i ma na boi dohononku tu hita saluhutna dison. Jadi molo kesanku, pasti baenonku do kesan. Mauliate ma di hita. Molo hubereng do di taon 2024, songon dia aktivitasta, songon dia kegiatanta, sungguh mansai godang do kegiatanta na hita lewati, na hita jalani. Molo songon nangkin didokkon ni inang pandita nangkin, jadi boi 12 pertemuan. Saya rasa molo ahu mamereng, di taon 2024 lobi hita 12 hari pertemuan. Molo dihitung do na acara koor aha, di akhir tahun i tampil do hita, baru muse dia tampil do hita. Jadi on pe rencana na adong do tampil hita di partangiangan, pembuka partangiangan ate. Jadi las situtu do roha sebagai pengurus. Molo songon i ba, dia ma na satolap niba, lah dilihat do tu punguan i. Na sanggugu niba pe dilihat do tu punguan i. Molo tung hamu ndang mendukung di punguan on, ahu pe ndang boi berbuat apa-apa. Itu udah pastinya. Ndang adong pelayan, aha, ketua boi gabe aha, molo so didukung do anggota. Jadi tetap do alani dukunganmuna, alani tangiangmuna do boi iba dilehon roha. Ahu terus terang, piga parpunguan na hudalani, ndang pola di, molo huetong do mungkin ndang pola gabe aha iba kan. Alai molo di koor Eklesia, aku tidak pernah nggak hadir kalau nggak salah. Molo tung ro pe terlambat ro do ahu. Alai molo di parpunguan parmarga ahu di dia, boi do adong sungkun hamu inanta. Bisa. Alai hulean do, na tapi ahu ndang mangantusi not, ndang mangantusi markoor. Terus terang. Nah, alai pillit hamu do iba ketua, ba jadi, alai holan na sebatas melayani anggota do iba na mampu, ba holan i ma kelebihan niba boi melayani anggota. Ate. Ya, jadi i do sada pesanku, mari kita bersama-sama di 2025 pesan, boi meningkat ma hita muse, boi kekompakan. Jala sada pangidoanku, unang ma alani sada masalah na gelleng gabe permasalahan di punguan on. Unang dibuat di punguan on. Alana i do bonsir ni sisada na molo gabe boi aha. Jadi apabila ada permasalahan, unang ma dibuat na masalah-masalah na gelleng gabe balga tu punguan on. Unang ma dihatapi punguan on. Ate, amang inang da. Nah, i do pangidoan paling sian iba pengurus. Asa boi hita rap sauduran sude udur tu toruan. I ma pesan-pesanku. Jadi molo so sala inang, marpanungkun ma jo. Jadi terakhir hita dison, Di laporan pertanggungjawabanta taon sadia dia, Inang? Tanggal 2022 kalau nggak salah ya? Tanggal 17 bulan 6 tahun 2023 sih. Oh, 2 tahun berarti? Iya. Sini kita tadi. Oh, tanggal 2023 dia, Ate? Iya. Oh, berarti nongke periodenta tahun 2026 ma. 3 tahun di tingki kan? 4 tahun. Berapa tahun ya? Kalau so salah, Ate. Mulai COVID ya, Ma. Kalau bisa selamanya lah. Kita mau masih mau, Ate. Nah, molo periodisasi tetap do harus berjalan periodisasi. Ndang pola dia, tetap do berjalan periodisasi. Asa boi adong pelaporan, asa adong boi iboto dinamika aha do di kepengurusan i, jam semua dia. I do tong, tetap do. Maksudhu disi ma nitu. Na uli pola ui on tahun 2022. 2022. Jadi molo 2022 do berarti periodisasi ma 2025, 3 tahun do ui on. Jadi molo 2023 do, 2026 ma. 2026 ma. 2026 ma. 2026 ma, taringot i muse. Iya. Jadi, maksudhu au pe, unang gabe adong dope nilai sian angka dongan. Bah, gabe tamba-tamba. Ndang adong aha ni kepengurusan di amang on, ndang gabe songon i tong. Jadi ingkon tetap do iba konsekuen dan memang betul-betul do iba harus molo na marorganisasi ingkon i do sidalanon. Ate amang inang da. Nah, jadi untuk masalah pelaporan nangkin ala na mangkatai hami dohot bendahara. Jadi marpangidoan ma nasida, dibaen ma annon laporan di latihan hita koor, di bagas ise do hita latihan koor? Oh, itu mau apa deh, ya. Jadi disi ma hita annon latihan. Jadi harapan nami di hita saluhutna ingkon hadir ma hita alana hita naeng marende di pertanyaan pembuka, ate. Jadi ro ma hita di bagas ni ito Moko, ate. Jadi ndang boi, i ma na boi pasahatonku tu hita saluhutna. Jadi boi do dohononku hami keluarga be na tumbuh. Pasti adong kesalahan. Nang tangan, nang pamangan. Marsala do. Alai sian on ma hami mangido maaf tu hita saluhutna, molo di kesalahan nami, di kekurangan nami tu hita saluhutna. Maafhon hamu ma amang inang, ate. Sudah lah, pokoknya. Dolok Sanggul, Bangkangan, Tipang, Parlilitan, Butar, Onan Ganjang, Lumban Munte, Gollum, Silite, Paranginan, Sait ni Huta, dohot Lintong ni Huta. Musik Tolu Sahat Bulan.